Di ma ko lah rumah? Den cari tahu, den harus dapek inyo di den. Woi, apo tu nak manuang lai? Tajuk wak ni. Padusi, padusi. Tunggu lu. Lain. Lain lagi. Lain. Terima kasih, lah. Menang dia. Menang dia. Menang awak, menang. Wah, awak menang ya. Eh, yo, lain, lain. Eh, kalah. Ah, kalah, biarlah. Iya. Dulu, dulu. Dulu, dulu. Ah, deh. Ni beli dia ngah. Iya. Eh, batua. Ni, yo duo. Oh. Ni kolong. Eh, eh. Mana ada batu lah? Eh, sembarang ambil lah. Ni santai-santai lah. Dapat laki anak main. Lamo bana. Ni sabar dulu. Ulang ni. Nanti bijak ka dia. Bijak, wah. Ado bijak lah. Iyo urang mangecek nyo. Ni bang, mode tu, tu, tu. Iyo, mode tu nah. Iyo, iyo. Eh, Gi, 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 tunggu lu. Den nak juo lu. Dulu lah, dulu lah, dulu lah. Barang sih, mana? Eh, sakik ah. Eh, itu yang amak urang. Oh, tadi daki ni kadang-kadang. Lihat tadi ni, mati nyo. Oh, urang kali, urang kali, tigo kali. Oh, ang dari satu. Dari satu kacau. Yo. Mesti sekali les ah. Ah, sekali les. Jangan malih sakik. Malih itu ya tu. Mana yang main ni? Ada mana ada kelompok tu lah udah gua. Ha. Ha, tu lah. Oh, ada muda tu, guys. Ah, sabar lah, sabar lah. Jauh lah. Ini hari, guys. Bang. Ego. Woi. Kau ambiak kopi den ciek lah. Capek ciek. Mangopi, mangopi yo, tambah batik yo, naiak lah baik. Minum jo kopi lah. Murah dek kau lai. Aia putiah minum lai. Kan nampak ari barangin, duduak di lua. Jadi kuro beko den ndak satu. Anak kau di ma nyo? Tantu doh nyo bamain di sia, namo gajah tu lah lupo den. Elok-elok ni pacik. Elok-elok lah pacik. Sakik kaki urang. Amak. Woi, woi, bala. Eh. Beranak dah sorang ah. Pinjam aja dia sorang. Namo lah tu urang tu. Pinjam aja dia dah. Dia mana tu kami ya? Bagus kan tu dia lah. Pinjam lu pun. Jangan, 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 leh. Pinjam lu. Jangan punya dia lah. Ndak ada dalam pona. Ah, anjing, sama orang. Inyo satu pun ada di situ lah, Den. Ayam siko. Inyo ko nak pak, Den, nak. Wang, gai. Payah mambuek lah kaitu, Den, ya. Den pungkang lah ko. Pikain. Madang sorang-sorang. Tu kau. Main jo laki-laki kau. Main tadi, jadi tu lah lupo. Itu kanti urang. Nah, pecandu jadinyo. Wak padusi. Wak padusi. Tadi siapa main, lai? Kan banyak padusi kau. Tadi nangguin urang main tu. Tu anak sia tu? Sia namo apa? Gek si Buang tu ajo. Sia namo tadi? Gek Adi tu nah. Eh, kawan den nah. Eh, dah, dah, dah. Eh, dah, dulu dah nyo ka rumah dah tu. Eh, ndak narimo nak, dah nyo cerito-cerito ni nak paja dah. Ayo. Ma! Gek, tunggu kami lu, Gek. Capek lah. Iyo. Eh. Ya, Pak, ka ma, Pak? Den main pantai paja tu ka basobok. Pak. Pak, dah nampak mamasak, den rimbo jadi Pak dan anu eh. Bialah den agak eh. Manga? Ni pada pergi. Pergi ma? Anak si Buang. Si Buang den. Si Buang ma ko? Ado si Buang nak kawan nampak kata saya tau. Sakik pinggang. Aduh. Oh, si Buang. Kawan ni jak kaciak tu. Iyo, itu. Sialai. Yang kawan dakek lo janak ah. Dia nyapa, anu, kalau kawan-kawan, apa pi lah cakap ke kadangnya. Wah, ceknyo, Kang. Apak nago, ah, nago, Pak, Pak. Aku, Pak, aku. Bapak ang lain nyo. Itu ceknyo, Kang. Iyo lah, Pak. Kakaknyo lah. Itu ceknyo, Kang. Iyo dak tarimo den duduak pantang den nah. Sudah, Pak, sudah lah. Jadi ma tingga? Oh, cari ke rumahnyo tu, rumahnyo yo, rumah tingga. Nah, lah, lah. Pantang lah anaknyo ketek-ketek nah. Yo, betul lah, elok-elok lah. Dia nampak bimbiang, nampak nanti bimbiang lah. Pak. Ha, den nyapo ni anak kawan Pak tu, ha? Anak kawan apak namo apo? Nan sia namo tu nak Pak Risa tu, Pak. Risa. Tes den tu. Tak tahu deh, kok tes Pak, kok sia lah. Di mana? Di mana? Tokok paruik den. Tokok paruik tu baru nangih ang, jantan ang ah. Den manangih cek, cek kaciak, Pak. Eh, alah, Pak, takadang ko kalangan ah. Ang nangih deh. Mangga lah ngan Pak ko. Wah, sek ah. Oh, gadang ah. Iyo. Bajinyo, Kang. Bopang lah, bopang lah. Adeknyo ko. Itu deknyo. Ah, dak masuak cas dulu tu. Tak leh, dak masuak nah, Pak, gini, Pak. Itu bajinyo deh. Oh, bopang marilah, bopang marilah, ceknyo. Eh, marah-marah je nah. Apo caro ah? Kamu apa? Alah. Batek ya awak ka laki manangih. Jadi lapak ang, abuak nan putiah yo. Inyo Pak punyo. Anak den pantang den lah. Anak den nyo ketu-ketuan. Mano, Pak? Tu nyo sinan, Pak. Tu nan cas Pak tu nah. Wah. Hah? Kok, Pak? Kok, ya? Oi, abang, kok. Bapak nanya tadi. Baca, Pak. Ha, anak anjing. Iyo, inyo bapak nanya, Pak. Ma, kok bacakaknyo? Tu nan ndak tahu deh, inyo manangih-nangih sajo di bawah rumah. Ado, lu kawan anak kawan apak ku, ngah. Ah, mabuan den. Piang, ah. Antum den, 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 Mak. Oi. Eh, bosong duo lah. Ang ka balasai ni dak ka? Ayo, salasai. Woi! Aduh. Aku nyo ah. Mama gua agak. Yo, samo si anak jo apak kaduo. Agak masuak tu, Pak. Awak kecil pada itu dah. Eh. Inyo tu, Pak. Ah, kalian, kalian. Hah? Anak kalian kan sorang-sorang nyapo anak den? Lai sakalinyo. Sakali, sakali, sakik kakinyo. Nyo duo kali ndak, ah. Alah, aniang, aniang, lai. Aniang, aniang, lai. Oh, aniang. Aniang. Aniang, Tek. Buang. Jangan mangecek, yo. Buang. Ha. Kini dak takah tu doh. Baco lo, Cek. Wak suruah sajo nak wak bi pulang sadonyo lu dah. Ah, itu urusan, bukan urusan nyo se, Cek. Urusan awak lo, kai. Ah, batua lah, salah tu urusan awak. Ah, kini ang pulang lah. Ang kini pulang ko urusan kakek lah. Cepat pulang. Kau pulang lah. Nak lena salasai neng ko ah. Iyo, iyo, kek elok-elok. Jan sampai cakak. Kini kan lah batigo ko. Ha. Cas. Ha. Wah. Yo. Ko, dak masalah anak awak se batigo doh ko. Saratonyo masalah awak tangkek mudo-mudo lai ngah. Ayo, cung nah. Kini baa nan ka rancak dek kalian lai, ha? Kini dak retu doh. Ka ngalapang se awak batigo baa nyo. Ba. Rancak juo. Den pancang dek lo dek tu nah. Ah, den pai se sakali. Kamari ang pilah. Turun dari belakang, dari belakang, ah. Turun dari Diam, ah. Lu capek den nak buka langkah nah ni, nah. Lu pandang ni, dek-dek tu, anak ni, nah. Wai. Tunggu, ah. Capek, Zek. Nak sabar dulu. Waang. Dak masuak ang tu. Wah. Ha. Lai takana sangkek mudo dulu lai. Lai takana nah den tu nah. Bininyo kini tu ah. Bininyo yo. Tu cewek nan sahari wak barabuak baduo tu nah. Nyo ambiak kiro. Eh, dak masuak lah. Katujunyo jo cek padusi tu. Tu ka baa dia sorang-sorang. Ka langkang tu. Lamak den tu. Kini ma nan katuju dia ang. Ah, buka langkang di siko. Den iriang di siko ah. Capek. Iriang dia. Hei! Bagai dah, den pantang den dek-dek tu nah. Rasai dah. Angkek cenah rasan siap. Ah, sampai pagi udah ku keluar dengar. Patah kaki lah. Kunci yang. Ah. Cubo lah lapen ang, kok bisa. Tak tando dari itu tu. Nan ki pagi tando dari keko ha. Tak ka den lapen ki pagi tu. Dia bidak lah tu. Siko tu aku buek lai. Jadi. Labiah angkek lai ku buang sorang-sorang. Alah. Ah. Ku aku buek lai, bah. Jadi. Lai, bah. Jadi. Kau pantang lu dah selalu aku ka pulang dah. Pagi ni kau buek, bah. Jadi. Cocok lah. Eh, selfie, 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 selfie. Ulang, Dek. Ulang, Dek. Baik tu ada, Mak. Yo, Mak, baik, Mak. Apo, Mak? Wajah berang, cubo berang lagi, arah tadi kan. Ah, samo se baduo. Jadi bantu ang ah. Samo-samo buruak. Ini mancing lah tu anak dia. Ini nak baik sudah, kan? Lah, lah, dah, berhenti, berhenti lah. Dah, support. Oh, mak lo, mak lo. Macam mana? Mak, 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 kan? Guys. Eh, so, guys. Dre. Iyo, bibia salayang padiah. Metal lah. Salayang kok seperti lah gaek lah. Engkau dah. Cas, cas. Guguak Kreator Sawah Darek. Mantap.